Mon enfance est le plus beau des royaumes, juste après celui des cieux. Elle a encore des parfums, des odeurs qui m'atteignent, me frappent, me touchent. Ce sont celles qui me ramènent dans le temps, qui donnent l'envie de les respirer. Cela fait si longtemps que je ne l'ai pas fait. Ce sont celles qui laissent des traces, des signes dans l'âme, indélébiles. Celles qui échappent au contrôle du temps. Car elle est toujours, pour moi, dans la brûlure du sable des plages d'Algérie, sous les pieds du petit bonhomme sautillant vers la mer rafraîchissante. Elle est dans les gâteaux de semoule, invariablement vanille chocolat, que ma mère confectionnait dans ses Tupperware pour les pique-niques de la plage de Bousfer. Dans la cymbalisation assourdissante des cigales, assommées de soleil, cramponnées au tronc de la forêt de Saint-Cloud de la montagne des Lions. Dans le souffle brûlant du simoun, balayant le sable des plaines d'Alpha dans l'arrière-pays. Elle est aussi dans l'âcre odeur soufrée des vignes traitées bordant notre cité HLM où je piégeais les moineaux avec mon fidèle petit ami Ahmed. Dans les effluves de ce vin d'Algérie, vieillissant dans les immenses cuves d'acier du hangar de la ferme Martigny, où je jouais avec les enfants du gérant. Je la sens encore dans le parfum des cahiers neufs, du plastique des couvertures, de la gomme et de la colle blanche pour la rentrée des classes. Mon enfance est pour toujours. Sur le pont du bateau d'où je compris à demi que mon pays de naissance s'esquivait lentement à jamais. Mais elle est aussi dans les relents acides de la foule entassée, surchargée de valises, se pressant sur le débarcadère de Marseille. Elle se réveille dans le souvenir de la main de maman, pressant avec émotion celle de son petit Tony pour sa première rentrée des classes, de pied noir dans cette France nouvelle. Et dans le pétillant regard admiratif de mon père, sur mes tentatives téméraires et opiniâtres, déjà, de sauter du plongeoir de 3 mètres. Dans la volée de mes souliers, éparpillant les monceaux de feuilles de platane des trottoirs, ou dans le crissement feutré de mes pas sur la virginale première neige découverte. Elle vibre encore dans les coups de dents gourmands que je donnais dans le quignon de pain bien frais rapporté des courses. Dans l'odeur particulière et le fracas du métro parisien que je découvris un jour ébahi. Mais elle meurt. Elle meurt doucement, presque tendrement, dans mes lèvres hésitantes, effleurant celles de ma cousine, lors de mes premières expériences dans le cercle rassurant et clos de la famille. Parce qu'après, plus rien ne fut vraiment comme avant.